Zikuoneka zonena kuti makosana azikwanje aja, aina Dala Kadula, aina Dave Malamula ndi kagulu kawo, makosana amenewa ankapangidwadi ndithu sponsor ndi akuluakulu aku chipani cha Malawi Congress Party mu nthawi imeneja pamene ndithu chinali mboma. Ndefunso nkumati, pali umboni wanji kuti makosana amenewa ankapangidwadi sponsor ndi akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party? Chabwino, tikhulupirira kuti ambiri kutsatira bwino, maka kuti makosana amenewa anatapidwa masiku angapo apitawo, aina Dave Malamula, ande kuti aina Dala Kadula, aina Isa Saidi ndi kagulu kawo. Ndipo potsatira kutapidwa kwawo, akhala ndithu akupitisidwa ku bwalo la milandu kumene kuti ndi ku Lilongwe kuti akamve milandu anapalamula kumeneko. Nde dzulo kunali plea kumeneko, nde powauza milandu imene ndithu anapalamula kumeneko, milandu yake amakamba zonena kuti ilipo 6 imene ndithu anapalamula. Nde ina mwa milandu imene anapalamula, akuti makosana amenewa anavulaza anthu pamene amapanga ma demonstrations. Nde nkhani zake tikhulupirira kuti ambiri kutsatira bwino kuti anamiwa anavulazidwa mwezi wa Juni chaka cha 2025. Ochita zionesero, maka ndithu ogwira ntchito mboma, anavulazidwa ndithu ku Area 18, apolisi akuonera mu nthawi imeneja. Osatira a chipani cha Democratic Progressive Party pamene ankafuna kupanga blue parade kumeneko ndi ku Lilongwe, kuti ayende ndithu m'misewu ya mzinda wa Lilongwe, anatemedwa komanso kuvulazidwa. Panali ndithu pambowe pamene panachitika ndithu incident imeneyo. Mlandu wina ndona kuti akuti ndithu makosana amenewa anaba katundu wa anthu. Nde tikhulupirira kuti kutsatira bwino kuti pamene amapanga ma demonstrations anamiwa ku Lilongwe kumeneko, panali ndithu galimoto imene anyamula PA system. Nde anapeza kuti makosana amenewa anabamo zinthu zimene ndithu amagwiritsa ntchito pa nthawi ya ma demonstrations amenewa. Mlandu wina ndona kuti akuti makosana amenewa anaononga ndithu katundu wa anthu. Nde nkhani zake ndi zomwe zikunena kuti pamene a DPP anapezedwa ndithu pambowe, makosana amenewa anaphwanya galimoto pamenepo mu nthawi ya anamiwa. Nde kuti makosana amenewa anapeza kuti anawotcha ndithu ma minibus analipo angapo, kuphatizapo ka 2 tani kamene ndithu kananyamula katundu wa PA system. Nde kumeneko dzulo makosanawa anakana milandu imene akuti sanapalamule, zimene zinapangitsa zonena kuti mbali ya boma inene zonena kuti ikapeza ndithu mboni zokwana 14 kuti ndithu zichitire umboni pa milandu imene makosana amene anapalamula. Komano makosanawa dzulolo nde kuti anapempha belo, kuti akuti amafuna ndithu kuti bwalo liyapase belo. Nde kumeneko amene amaweruza mlandu umenewo, amene watu ndi a Benjamin Chulu, anapanga reserve ruling yokhuzana ndi belo. Nde lero ndithu chigawo chakumasana milandu imeneyi inalowa m'bwalo la milandu. Nde kumeneko anapezeka zonena kuti magistrate atamva ndithu pempho la makosana amenewa ku nkhani yokhuzana ndi belo, komanso atamva mbali ya boma, anazapeza zoti kumeneko ndithu wawapasa belo makosana amenewa. Nde ambali ya boma atapangabe argue, ananena zonena kuti ambali ya bomawo analibe ndithu umboni, maka ponena zonena kuti makosana amenewa akatuluka akapita kunja ndekuti akasokoneza umboni. Nde oweruza mlanduwu amanena zonena kuti pamafuna ndithu kuti pakhale umboni ogwirika bwinobwino umene mbali ya boma ingapereke kuti makosanawo akapita kunja akasokoneza umboni umenewu. Nde m'malo mwake popereka ndithu chigamulo chake, maka pa nkhani yokhuzana ndi belo imene anapempha makosana amenewa, anawuza zoti aliyense ndithu apereke ndalama yokwana 500,000 Malawi kwacha, komanso ndeti azikaonekera ndithu ku likulu la polisi kumene kuti ndi ku Area 30. Anapasa ndithu masiku kuti azikaonekera kumeneko. Ndeno tipite ku nkhani yathu imene ikukamba zonena kuti makosana amenewa zikuoneka ndithu kuti amapangidwa sponsor ndi ena mwa akuluakulu aku chipani cha Malawi Congress Party pamene ndithu chimalamula dziko la Malawi nthawi imeneja. Nkhani ndionena kuti kumeneko ndithu kunali ambiri omvera milandu, kuphatizapo ena mwa azibale amakosana amenewa, amene tikunena zonena kuti achina Isaac Saidi, Lester Kanjuchi, ndekuti ndi amenewa achina Dave Malamula, komanso ndekuti achina Dala Kadula. Paja in total onse makosana amenewa alipo ndithu 9. Poyamba anazagwira makosana okwana 6, ndi anainjezeranso ndithu kutapa makosana ena okwana ndekuti 4. Ndiye kumeneku kunaoneka ndithu kuti kunali nduna zakale mulamuliro ndithu wa chipani cha Malawi Congress Party, amenewa ndekuti ndi a Moses Kunkuyu, aja anali anduna a za information, komanso ndithu kunali a Jesse Kabwera kumeneko, aja amayankhulira ndithu chipani chimene cha Malawi Congress Party, zimene zinapereka mafunso kwambiri kuti nchifukwa chani kuti makosana amenewa akupezeka kumeneko. Ndiye mukuyankha kwawo, akuluakulu amenewa amanena zonena kuti akuti kumeneko sanapite ngati achipani, anangopita kuti panali ma individuals enake within that group amene ndikuti amawapitira kumeneko. Ndefunso nkumati, anali ndi connection yanji makosana amenewa, ma individuals amenewo ndi amenewa ndithu a Moses Kunkuyu komanso a Jesse Kabwera, anali ndi ma connection anji, maka potenga ndithu kuti makosana amenewa ndithu ndi zigawenga? Zasimikiza ndithu kuti ndi zigawenga, chifukwa khoti ngati lapanga prove kuno kuti ma guys amenewa ali ndi milandu. Milandu yake ndithu yovulaza anthu, ndekuti amenewa ndikuti ndizigawenga ndi amapulumikiza nawo zichani anthu amenewa. Ndi chitsimikizo chonena kuti makosanawa ndekuti ankatumidwa ndithu nthawi imeneja ndi amenewa ndithu a Moses Kunkuyu. Paja ndithu zinanso la Richard Chimwendo Banda limakhale kutchulidwa nthawi imeneja. Tingonena zoti mwachidule, timu imeneyi ya chipani cha Malawi Congress Party ndimene ndithu inkatuma makosana amenewa kuti ndithu akavulaze ma critics, maka ndithu anthu amene amatsutsa zimene zolakwika zimachitidwa ndi atsogoleri amenewa nthawi imeneja, mosogozedwa ndi a Lazarus Chakwera. Chifukwa tikanena zonena kuti kodi anthu amene samapanga benefit ku ma demonstrations amene maka kupanga cancel kwa ma demonstrations amenewa, ndi zachidziwikire, maka potsatira ndithu kuti pamene anamiwa anamenyedwa munali mu June imenewa, after kupanga ndithu maka kufuna kuti apange ma demonstrations, anthu ambiri anadzudzulapo, mabungwe ambiri kuphatizapo ndithu akazembe amayiko akunja anadzudzulapo kunoti zinthu zimene sizinayende bwino. Koma nthawi imeneja kunali ndithu nduna ya zachitetezo anali a Ezekiel Ching'oma nthawi imeneja. Ndiye munthu ameneyo a Lazarus Chakwera anayozona kuti apita ndithu ku Nigeria, kunali zochitika za boma kumeneko. Ndiye atabwera ku Malawi ankazafotokoza kunena zona kuti anamva ndithu zonse zimene zinachitika, maka nkhani yokhudza ndi anamiwa kuti anavulazidwa ndi anyamata azikwanje. Komano chimene anazayankhula, anazanena zona kuti afuna ripoti, ripoti yochoka ndithu kwa akuluakulu maka anthambi zachitetezo. Ndiye kunali ndithu a MDF paja amene ankamenyedwa anamiwa, asilikali ankhondo ndiyoti anali pomwepo, kuphatizapo ndiyoti apolisi anali ndithu akuonera china chonse chikuchitika nthawi imeneja. Ndiye nthawi imeneyo ankanena zoti afuna ripoti. Komano zimene zodabwitsa kwambiri zonena kuti nkhani anangoyisiya kungozizira basi, akafunsidwa amangoyankha zonena kuti afuna alandire ndithu ripoti, zomwe zine zodabwitsa kwambiri zonoti anthu ankayembekeza zoti mwina akuluakulu amene ali anthambi zachitetezo, ndiye kuti ku MDF ku a Valentino Phiri amene akuchosedwa, komanso ndiye kuti wamkulu wa polisi a Merlyne Yolamu amene ndithu kuyimisidwa ntchito. Koma palibe china chonse chimene chinachitika, kuphatizapo nduna imene ndithu inali ya zachitetezo a Ezekiel Ching'oma sana, palibe china chonse chimene chinazachitika. Nkhani yokhudzana ndi awitika, nkhani zakenso mmene zinayendera ambiri kuzitsata bwino. Ndi zinthu zonsezi anthu akazipanga male, pamene takumazabwera ndi conclusion zonena kuti kupezeka kwa makosana amenewa ndi chitsimikizo chonena kuti amenewa ndithu amakhuzidwa maka popanga sponsor gulu la terror, lomwe cholinga chawo ankafuna ndithu kuti azipanga defend regime ya Malawi Congress Party mu nthawi imeneja. Komabe ngakhale ndithu amene wapasidwa belo, sikuti milandu yataya. Paja ndithu ngati anthu angapange breach malamulo a belo, amatha kupeza zoti makosana amenewa atapidwanso. Komanso ndoti chiweruzo maka pa nkhani imeneyi sichinayambe yayi. Ndikuti no ikafika ndithu poti afunikira makosana amenewa, ndoti milandu yawo ndithu izakhala ikuyendetsedwa kumeneko kubwalo milandu, kuti anthu makamaka amafuna ndithu azaone chilungamo mmene zinakhalira, maka mmene ndithu izayethere nkhani imeneyi. Ifa ndoti anthu ambiri ndithu ali ndi chidwi kwambiri kuti aone kuti chilungamo chikhala chikuyenda motani. Ngati nkhani imene ingapeze zoti yangozizira, ndekuti anthu ayamba kuloza chala justice system ya ku Malawi kuti ndekuti penapake sili bwino. Ngati makosana amenewa akhale zoti angotayidwa mwina mulimonse, anthu ndithu ambiri akhala kuloza chala justice system, komanso ndithu kuphatikiza usogoleri umene wasankhidwa umene ukuyendetsa dziko padakali panopa wa chipani cha DPP mosogozedwa ndi a Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa nkhani imeneyi ndekuti is a serious case. Nde in case kwa anthu ena ake kuti sili kutsatira bwinobwino kuti anthu amenewa amene anagwiridwa, maka amene ndithu akuimbidwa mlandu umenewo, ndekuti pali a Dala Kadula, a Dave Malamula, palinso a Isaac Saidi, pali a Rogers Fakali, pali a Lamek Manduwa, pali a Lester Kanjunga, pali a Mavuto Njuchi, pali a Joseph Tribe Gideon, komanso ndekuti ena ndi a Howard Hamza, ndi ena ndithu mwa makosana amene akuimbidwa mlandu wokhuzana ndi kuvulazidwa kwa a Sylvester Namiwa. Komano ngakhale magistrate amene wapereka ndithu belo imeneyi, makosana amene adakalibe ndithu m'manja mwa apolisi. Ndiye kuti ngati ungakhale ndithu kwapanga clear, ndiye kuti nkhani yake ndiye kuti ni mawa. Nkhani yake imene yapangisa zoti makosana amene asataye, akunena zona kuti ku maofesi amene ndithu amalandira ndalama kumene kuti ku bwalo la milandu ku Lilongwe, akunena zona kuti pa nthawi imene makosana amene achigamulo chimabwera, ndekuti ku maofesi amenewo kunali ndoti kotseka, ndekuti sanathe kulipira ndalama zimene amanena zoti alipire ma 500,000 Malawi kwacha. Ndi malo mwake ndoti akalipira, ndoti given mawa ndoti akhala ndithu akuabeula ma guys amenewa. Pali maganizo ngati pamene tikunena zona kuti akunkuyu ndi a Jessica Bwira anapezeka ndithu ku milandu ya anyamata azikwanje, akuti ndithu amamvera ena mwa amene amakhuzidwa za milandu imene akuti ali connected ku makosana amenewa, komanso ndekuti bwalo la milandu lapereka ndithu belo kwa makosana amenewa azikwanje. Ngati maganizo amene muli nawo, mutha kutifotokoza comment section, koma tikamapereka tikumbukirenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Ngati sitinapange subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, ndekuti tiye ndipange subscribe ndi cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika, ndekuti kuupezani wake kuzikhala ndithu kosavuta.